Hey chicos, ¿cómo están? Una vez más su amigo Jonich Ramírez. Esta vez me he trasladado hasta el Camping Pucón. Esto queda ubicado en Curarrehue. Creo que es como una Curarrehue. Bueno, el sector se llama Palguín. Esta localidad está entre Curarrehue y Pucón. Eh, ¿Cuál es la gracia de este salto? A ver, estamos ubicados justamente entre el Salto El León y el Salto La China. Chicos, quiero destacar de este camping el orden. El orden, muchachos. Por 8.000 pesos se pueden quedar acá en este camping. Dispone de, por ahí tienen lo que es los lavamanos. Un poquito más atrás están los baños. Me voy a acercar por acá. Capacidad para 8 ocupantes. Y algo que quiero destacar, este sector de acá, chicos, cuando llegamos, el anfitrión, muy amable, él nos facilitó la clave del wifi. ¿Qué pasa? En este sector hay muy poca señal de telefonía móvil. De hecho, las redes no llegan acá en las antenas. Estamos internados en medio del bosque, la naturaleza, por ahí se ve, por allá. Entonces, claro, la conexión a internet que hay acá no es de las mejores, pero amablemente el anfitrión nos facilitó la clave del wifi de su hogar y entonces basta que nosotros nos acerquemos hasta allá y ya tenemos señal para, qué sé yo, para avisar que llegamos bien, ver alguna conexión a internet, en pocas palabras. Chicos, lo que quería destacar era esto. Miren, esta es una estación tipo comedor iluminado. Me imagino que en la noche irán a apagar estas luces, no lo sé. Y lo bueno es que pueden hacer aquí, pueden cargar los teléfonos, chicos. Hay enchufes ahí para que ustedes carguen teléfonos y el anfitrión nos dijo además también de que disponemos de agua caliente, café y eso que se puede ver ahí. Una zona de comedor súper tranquilo, amplio y bonito, chicos, es rústico todo. Así que si vienen a este sector, Camping Pucón, no se olviden, Camping Pucón, recomendado. Johnny Ramírez se lo recomienda, chicos. Santo el León y el Mirador del León quedan totalmente aparte. Pero vamos a hacer el esfuerzo para llegar hasta allá con el afán de mostrarles estos lugares, chicos. Tienen que venir, tienen que venir. Precioso. Camping Pucón. Chicos, esperen los videos mañana.